Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah, Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah nah, La wa, wa la Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Sahabat belajar ngaji di mana pun berada Ketemu lagi Kita lanjut di halaman 117 Tentang perkenalan tanda wasal dan wakob Teman-teman ya ini ada istilah-istilahnya teman-teman ya nanti detailnya ada di ilmu tajwid ini kalau tandasnya seperti ini boleh terus boleh lanjut boleh berhenti boleh lanjut teman-teman ya kalau tandanya seperti ini kalau tandanya dalam alif ini diutamakan terus boleh juga berhenti tapi ini diutamakan terus kalau mau berhenti di sini boleh nanti diulangin satu kata sebelumnya atau dua kata Terus yang ini tandanya seperti ini dibaca terus lebih utama sama seperti ini teman-teman ya Nah ini tandanya seperti ini harus berhenti wajib berhenti teman-teman nanti nggak perlu mengulang kalau berhenti di sini lanjut aja di ayat setelahnya Sama seperti ini lebih utama kita berhenti teman-teman ya Ingat tandanya nanti sambil berjalan sambil diapalin teman-teman ya tandanya Terus ini tandanya seperti ini dia berdekatan nanti ada dua boleh pilih salah satu berhentinya kalau berhenti di sini lanjut di ayat sini sebelas diantara ini kalau berhenti di sini langsung aja ayatnya contohnya ini temen-temennya kalau berhentinya di sini kita lanjutnya di sini sampai setelahnya kalau berhentinya di sini boleh berarti kita kira kita ngelewatin tanda pertama paham ya temen, temen ya baik kita lanjut aja belajar bacanya. A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 'anhum. Berhenti di sini karena wajib ya. wajib ya ini ingat, ingat harus berhenti. Teman-teman ya kayak gambar mim kecil cebong atau mim kecil. Fatawallan 'anhum. يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر tetap ini ada tasdi ditahan teman-teman ya ulangi <tutup> fatawalla anhum yawma yad'u ad ila shay'in nukur lanjut sini wa inna rabbaka huwa yahshuruhum di sini lihat boleh tanda berhenti atau lanjut teman pilihan kita langsung aja innahu hakimun alim kita ulangi di sini wa inna rabbaka huwa yahsyurukum maaf wa inna rabbaka huwa yahsyuruhum innahu hakimun alim innahu hakimun alim lanjut teman-teman ini, ini tanda berhentinya ini kita boleh. boleh nah ini lebih boleh. utama teman-teman ya berhenti nah, di sini tandanya berarti kita berhenti di sini ya afa mayakhluquka man la yakhluq ini jadi pola-pola teman-teman ya dipantulin ulangi Afamman yakhluqu ka man la yakhluq. Lanjut di sini. Afala tadhakkarun. Kita ulangi lagi, teman-teman. Afamman yakhluqu ka man la yakhluq. Afala tadhakkarun. Lanjut. Ini tanda wasolnya oh, teman-teman ya ini lebih baik, baik terus baik, baik, bukan tempat, tempat wakop jadi diutamakan lanjut teman-teman ya jadi kita, kita boleh siap-siap kalau habis, habis di, sini, di sini boleh nafasnya berhenti siap, di sini nanti, nanti kita ulangi nanti di sini satu kata sebelumnya satu kalimat sebelumnya contohnya lanjut nah, kita nah, ini contoh lanjut, lanjut teman-teman ya illam ra'atahu qandarna innaha ghabirin kalau berhenti di sini contohnya illam ra'atahu qandarna jadi jangan panjang-panjang ya teman-teman karena berhenti di sini. Sini, sini karena dia umumnya kalau ketemu alif mat asli ketemu alif jadi panjang, panjang karena dia diputus di sini jadi berhentinya di sini jadi dua itu ya teman, teman ya ilam baru diulangi di sini kondarna inna hana min paham ya teman, teman ya nah ini kita boleh di sini atau di sini contohnya gini teman, -teman ya Zalikan kita bula roibafi, berhenti di sini. Kalau berhenti di sini, lanjut di sini. Hudanin mutakin. Kalau mau berhenti di sini, lanjut di sini. Contoh. Zalikan kita bula roib, lanjut di sini. Fihi hudanin mutakin. Lanjut sini tandanya ini teman-teman ya. Kalau tanda ini kita utama lebih utama lanjut teman dibaca terus lebih utama. Lanjut. Wa Di sini kalau mau berhenti habis napasnya. Kalau mau di sini ulangi al bahar innahum mughraqun. Kita langsung coba. وترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون ingat di sini ada ikhwanya sama ini tasdid ya ditahan teman-teman ya dua harokat dua harokat ini sama ditahan juga innahum jundum murakun ini lebih panjang dari dua harokat karena ini di sini mat arif disukun teman ya beda nanti kalau ini disambung lagi ke ayat sininya itu jadi dua tetap baik itu aja teman-teman mudah-mudahan ada manfaatnya kurang lebihnya mohon maaf wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh